Marhay na aga po, maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasaklan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo. Pamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Bong and Jing Gapayaw and family, Obis family, Gloria Aramo, Elinor Escoro, Leo and Cynthia Ramos, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano and family. For blessings and healing received, dulot kan Adelaida family, asin pasasalamat man, dulot ni Malu de la Cruz. Espesyal na mga kahagadan, to pass the PMLE and good result of the exam, dulot ni Mary Lewis Fiongoso. To pass the midwifery licensure exam, dulot ni Ruthie Shane O. Borromeo. Espesyal na kahagadan ni Felix Nica Baldosa, asin ni Casey Lynn B. Cortez. For good and spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For passing the estate broker exam this April 2023, dulot ni Sarong Anonymous. Asin for safe and successful job training, dulot ni Nicole Avisado and Tess Avisado. Siring man po para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Meltron Jose asin Josefa, dulot ni Tess D and family. Ki Williard Ayan, dulot ni Rene and Royce. Ki Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jing Gapayaw and family. Sa kalag ni Juan asin Gloria, Pilar asin Ruben, Sylvia asin Antonio, Gihino
asin Andro, Juanito, Miriam, Juan and Gloria, asin Roland Bendon. Dulot ken Asupardo Cantara and family. Kifroylan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Kihuan asin Toribia, dulot ni Lina A. Reynoso. Ki Lorenzo asin Josefina, dulot kan Dumikil family. Ki Jose, dulot ni Jose, Ines, and Tito, dulot ni Gloria Aramo. Ki Baby Angel, dulot kan Colars family. Ki Rebecca asin Linda, dulot ni Leo and Cynthia Ramos. Ki Erlinda, dulot ni Elmer Villarasa and family. Ki Jesus Rene and for all souls, dulot kan Baliktar family. Asin for all souls in purgatory, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family.
sa liwat, mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan, ikaduwang Domingo, kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, siring man iyo ang Domingo nin Diyos no na pagkaherak. Magtirindog po sa pagpuon kang Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa idugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa idugabos mga tugang. Maray na aga man po, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaliw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko din mapuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Les Asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon ita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat Ang inungan sa mga tao, marahayan mo. Ginoong awitan, yaw ika, sinasambang
Mamibi kita. O Diyos, tinding sagkod na pagkaherak, ika nagpapalad kan pagtubod din banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mismo kan Fiesta Pascual. Patalubua an biyaya na tinaumo, tanganingan gabos makasabot, kan maninigong dunong nahuli kaini, sinanahugasan kan tubig din bunyag, nagbundag giraray sa kalag, tinubos kan dugo. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ipinapahiling sa tuya sa mga gibo kan mga apostol an imahen nin sarong komunidad na nag-ako na kan pagtubod asin Diyos non na pagkaherak. Nagihinanyog kang tataramon, nagihimate kang katukduan, sararo na nabubuhay sa pagbaak kan tinapay asin sa pagpamibi. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagpapakaimbot sinda sa katukdoan kan apostoles asin sa parupakinabang, sa pagbaak kan tinapay asin sa mga pamibi. Iguanin pagkatakot ang gabos, dakol ang ngangalasan sa katanda na nahaman huli kan apostoles. Ang gabos na nagtutubod sa raro, asin ang gabos nindang rugaring, pinapakinabangan ang mga pagsadiri sa mga rugaring, ipinapabakal ninda, asin binabaranga sa gabos susog sa pangangaipo kan lambang saro. Aro aldaw, sarabay sindang nagpapakaimbod sa templo, asin sa pagbaakan tinapay sa indang mga harong. Naghihiras-hirasan nin pagkakan sa dakulang kaugmahan, asin kabinian nin puso, naguumaw sa Diyos, asin iginagalang kan bilog na banwaan. Aro aldaw ang kagurangnan, ang nagdadagdag kan mga iliniligta sa saindang bilang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak sagod paman. Magsabi ngunya ng Israel, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang harong ni Aaron, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang may mga pagkatakot sa kagurangnan, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad ang kagurangnan tinabangan ako. Kusog ko asin awit ang kagurangnan, siya anagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan sa mga tolda nin mga suripot, antoong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagod paman. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sariga na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata, uya an aldaw na ginibukan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagod paman. Ikaduwang babasahon. Sa iyang surat, pinapagirumdom ni San Pedro ang Kristiyanong komunidad na ang pagtubod ki Jesucristo sarong biyaya ning kapatawaran asin huli kan pagtubod na ini sinda mahampang sa mga pagbalo asin mga kasakitan pano nin paglaom sa kaligtasan na inandam duman sa langit. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pagumawon ang Diyos asin Ama kan kagurangnan tang si Jesucristo, sa dakula niyang pagkaherak,
Iminundag niya kita liwat para sa buhay na paglaom huli kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo hali sa mga gadan. Para sa mga pamanang mayong kalapaan, mayong digta, dai maluluyos, pamana na itinagama sa langit para sa indo, na sa kapangyarihan kan Diyos binabantayan, huli kan pagtubod para sa kaligtasan na anandam ihayag sa huring panahon. Kaya kamo na uugma, bagaman nagkakaipo pa sa dikit na panahon na mapamundo kan manlain-lain na sugot, tanganing ang halaga kan sa indong pagtubod na mas mahalaga kisa nawawarang bulawan na binabalo nin kalayo. Maginindong kaumawan, kamurawayan asin kagalangan, sa kapahayagan ni Jesucristo, dainindo siya nahiling alagad namumutan, dai nahihilingon yan alagad tinutubodan. Kaya nauugma kamo nindai masabi asin mamuraway na kaugmahan, tamakakamtan ang katuyuhan kan pagtubod, na iyo ang kaligtasan nin mga kalag. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na, itong enot daldaw kan semana, natatrangkahan ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos, huli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw, asin suminabi sa inda, an katuninongan mapas sa Indo. Pagkasabi kay ni, ipinahiling niya sa inda an sa iyang kamot asin an hirog, kaya naugman mga disipulos pakahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninongan mapas sa Indo, siring na ako sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Pagkasabi kay ni, naghango siya asin nagsabi sa inda, ako ang Espiritu Santo, ang kisay man nakasala na patawadon mo, pinapatawad iyan para sa inda. Ang kisay man nakasala na daynindo patawadon, dayan ipinatawad. Si Tomas arokan 12 itong inaapod na kambal, dayninda kay bakan magabot si Jesus. Para sabihan siya kan ibang mga disipulos, nahiling mi ang kagurangnan alagad nagsabi sa inda, kunday kumahiling an sayang kamot, ang tanda kan mga pako, asin ikalaog an sa kong muro, sa tanda kan mga pako, yao naman, asin ikalaog an sa kong kamot, sa sayang hirog di ako magtutubod. Pakalihis tinwalong aldaw, yao naman sa laogan sa iyang mga disipulos, asin si Tomas kay baninda. Uminabot si Jesus, dangan nagsabi kay Jesus, dangan nagsabi kay Tomas, darahadigdian sa imong muro, asin hilnga an sa kong mga kamot. Kundi magmaimbod, nagsabi si Tomas, o kagurangnan ko asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, hulitan na hiling mo ako, nagtubod ka, paladan ang mga nagtutubod na day nakakahiling. Sa katunayan, dakul pang ibang mga tanda ang ginibo ni Jesus sa tubang kan sa iyang mga disipulos. Mga tanda na day nasusurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Mesiyas, an aki kan Diyos, asin ang pagtubod magkaigwa kamo, nin buhay sa iyang ngaran. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray marhay na aga sa idugabos mga tugang.
ngunyan na ikaduhang Domingo, kan panahon kan pagkabuhay liwat ni Kristo, igwa kitang duwa na bagay na pwedeng pagurup-hurupan. Ang Divine Mercy Sunday, asin man ang realidad kan pagtubod na ipinahiling sa tuya sa persona ni Santo Tomas na inaapod kambal. Enot ining Diyos no na pagkaherak, Divine Mercy, duman sa Liturgy of Canonization para kay Sister Mary Faustina Kowalska, ining founder kang Divine Mercy Devotion, kan April 30, 2000, ipinaliwanag ni Pope John Paul II, ining sa pagi kay ni mga tataramo na ini, Jesus shows His hands and His side. He points to the wounds of the Passion, especially the wound in His heart, the source from which flows the great wave of mercy poured out on humanity. From that heart, Sister Faustina Kowalska, the Blessed, whom from now on we will call a saint, will see two rays of light shining from that heart and illuminating the world. The two rays, Jesus Himself explained, represent blood and water. Divine mercy reaches human beings through the heart of Christ, crucified and risen. Itong, kung familiar kita sa imahen, kaining Divine Mercy, itong liwanag na hali sa puso ni Kristo, iyudaa, ito an minailaw sa katawuhan, tanganing maherasan kita, kan pagkaherak, kan mahal na Diyos. Aram ta na an pagkaherak na ini, iyo ang nagpapakusog sa mga disipulos niya duman sa kwarto, tatarakot ngani. Ini man na pagkaherak na ini, iyo man ang nagpakusog kay Tomas duman sa iyang pagdududa. Ini man na pagkaherak na ini, an kay puhantang maray. Lalong-lalo nang unya na panahon na kung sa inan ibang mga tao na didipis sila na magtubod. So base sa istorya kan Ebanghelyo, nagpahiling si Kristo sa mga disipulos makalihis ang sarong simana pakatapos na siya mabuhay liwat. Wara duman si Tomas, kaya inistorya na sa nakan mga disipulos na nahiling mingaya si Yesu Kristo. Siguro inistorya ninda na naglagpas sa pintuan kung ano ang itinaram kan sa tuyang kagurangnan. So wara duman si Tomas. As in, sabi ni Tomas, di ngaya ko matubod hanggang ngaya na di ko mahiling siya. Di ngaya ko matubod hanggang di ko ngaya mahiling o makaag an sa kuyang muro duman sa pinagpakuan sa iya. Kaya ko para pirit kan ibang mga tao na ining istorya na ini tungkol sa pagdududa ni Tomas. Nagpundo na sinda sa konseptong ito. Day na pinadago so mas importante na issue kan pagtubod. Kaya dakul baga nagaapod sa iya na doubting Thomas. Kaya ilingon niya to kung valid man ang gad ini. Magayon siguro nahaputon niya to sa pagtukar kay ini. Magayon ang haputon niya to sa tuyang sadiri. Niya nagdududa kita. Ano ang kausa kan sa tuyang mga pagdududa? Tay imposible na wala kitang pagdududa. Nyata kita nagdududa. Sabi kan sarong article manunungod sa psikolohiya, milyones kitang mga tao, igwa kitang pagdududa urual daw. Because we doubt, because life is full of unknowns. Data aram. We doubt when something is too good to be true. Doubt encourages rethinking of a matter.
Its purpose is to sharpen our mind rather than to change it. Our doubts can force us to ask questions, look for answers, and then take actions. The tendency of doubt is to slow us down and give us time for reflection on some issues. Our doubts have a purpose. They should always make us want to learn the truth. Igwang duwang kausa ang pagdududa. An enot daang kausa is lack of confidence in oneself. Doubt is a calculating function that is based on previous experiences that lets a person determine its level of certainty and confidence in it. Pag namamatian niya to na inadequate kita, pag namamatian niya to na demotivated kita, as in man nalilibong, we may feel an inner sense of doubt by doubting ourselves, our abilities, our values, our consciences, and so on. Pwede daa na ang kausa kan pagdududa, iyuman ang satuyang mga sadiring pagdududa sa sadiri, sa kakayanan niya to asin iba pang abilidad. Pero secondly, fear can also play a part in doubt. When feeling fearful, we imagine our sense of doubt or lack thereof does depend on our inner state of experience. Natatakot na kita sa realidad na sa tuyang maeksperiensyahan, kaya napapahapot kita kan katotohanan asin kasiguruhan kanasabing realidad. So, sa hiling ko, iyuman ini, sunamatean ni Tomas sa puntong ito. Pagdududa sa iyang sadiri. Rumdumunta, nasarokman ini si Tomas na nagdulag. Kan pinag-arestaraan sa tuyang kagurangnan duman sa Garden of Gethsemane. Bako man matagas, an sa iyang puso, pero nagdulag siya. Asin pa nga duwa takot, paghuna niya multo, ining si Kristo. Pero kung hilingon tang marayan istorya, kung magiging patas na kita, parehas kay Tomas asin sa iba pang mga disipulos, madidiskubre niya to na bako man talaga allergic ining si Tomas sa pagtubod. Kung babasahon niya to ang mga gospel accounts very carefully, lalong-lalo na itong gospel passage last Sunday hanggang sa Sabado kasuhapon, madidiskubre niya to ang sarong very interesting na bagay. Gabos ng mga disipulos, every single disciple had an opportunity to believe in the reality of the resurrection of Jesus merely on the basis of someone else's eyewitness account. For example, sarong anghel, sinabihan, si Maria Magdalena, sina Pedro, sinabihan sa ibang mga disipulos. Yet none of them believed in the reality of His resurrection until they had some first-hand empirical evidence on their own. Si Maria Magdalena, magayuno na kaso, nagduman sa lubngan, nakauro niya anghel na. Sinabi sa iya ka ng anghel, wara nga yadigdi, so pinagahanap mo, nabuhay liwat. Nagparahibi ini si Maria Magdalena, pagtingkalag niyang yaon duman, yaon si Jesus, pero day pa niya namit bidan. Paghuna niya hardinero. Kaya sinabihan niya, so hardinero,
na kung sa mo man niya kinaag subangkay, taraman mo ako tabibitbiton ko. Dangan nagsabi si Kristo na, Maria, ini sa first-hand experience niya sa resurrection. Duman sa puntong ito, nagtubod siya. Mahihiling tadigdi sa eksperyensya ni Tomas. So sa iya man na perspektibo, ka-unfair pa nung parapo doon siyang doubting Thomas. Tagabus na disipulos, nagduda. Kaya ka nagsabi si Tomas na unless I shall see the marks or the imprints of his hands and of his feet, I will not believe. He is requiring nothing more in the way of evidence than what every other disciple had already received. Thomas is simply saying that he must see for himself. Siring sa mga disipulos na nagkahiriling naman si Jesus before he will be able to believe such an amazing claim. Kaya nga ni pinagkakaag-ini ni San Juan, ang istorya na ini tungkol kay Tomas, tanganing tawandalan ang mas importanteng katukduan ni Kristo. Asin ano ining mas importanteng katukduan ni Kristo? Itong paghapot ni Jesus, nagtubod ka ngaya tanahiling mo ako, paladan ngaya itong mga nagtutubod, maski day nakahiling. Kita mga tugang, data first hand na physically nahiling si Jesucristo. Pero na-i-experiensyahan niya to siya first hand sa kadakol na mga oportunidad sa tuyang pagkabuhay. Ining requirement ni Tomas na mahiling talugod an sa tuyang kagurangan tanganing mas magtubod kita. Actually, saro ining agyat sa tuya. Na mahiling manlugod kan sa tuyang mga kapwa, kung ano ining pinagtutubudan niya to, manunungod kay Kristo. Tan pagkabuhay liwat ang season of Easter is about proclaiming. It's about spreading the good news. It is about proclaiming na si Jesucristo na buhay liwat, bako sa paagi kan pagtaram, kundi sa pagpapahiling kan ginigibon niya to urual daw. Agado niya to sa Santa Misang ini nalugod, mas magkusugan sa tuyang resolve na ipahiling ining pagtubod na nakuan niya to kan kita binunyagan sa urual daw niya tong pagkabuhay sa mga saradit na bagay na ginigibon niya to sa urual daw. Tanganing itong mga tao na makahiling sa tuya, magtubod man na tunay mananggad si Kristo na buhay liwat. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Sa Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asing gandaga, Kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa Diyos, sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, baago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, Saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila manuli kay Espiritu Santo, kibir ken Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, ang panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong.
asin kan ikatulong aldaw, na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki. Siya kaiba ka nama, asin kan aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kag buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripon bilang banwaan kan Diyos, may pagsari kitang mamibi para sa pagtalubo din pagtubod, asin maghagad kan sa iyang tabang sa satong pakipagtusayan sa kakulanganin paglaom. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magsunod kan halimbawa ni Jesus sa paghinguwa na an kinaban, magmangno sa mga dukha asin mga inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pamuhay-buhay niya tong nagkatiripon sa pagtubod, magpahiling sa gibo asin ugali, kan pagtubod na pinapahayag niya to sa nguso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, mag-ugma kita sa katuninungan ni Kristong na buhay liwat, katuninungan na dai ikakatao kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad, maranga sa saindang pagsakit, asin kusog, huli kan pagmangno nin mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kang kapanuan ni buhay na pinanuga ni Jesus sa gabos na nagtutubod sa iyang tataramon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, hinanyugan sa mong pakimaherak, di malugod kami mawaranin paglaom, hulitas sa mong mga kaluyahan, mantang nabubuhay kami sa paglaom asin pagsarig na ikadanay na uya sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dai kaming idodolo, kundi sa mong pagkamuo, at bilog niya mo buhay katalingkasan. Ako aman kagurangnan, iniatang niya mo gunyan, lungkot maging tandani, kaligtasan para sa samo. Tukdoe kami, maghera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako aman kagurangnan, iningatang niya mungunyan, lugod maging tandani, kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sako, asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami na kuon mo, ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganingan mga binaguhuli kan pagtubod, sa imong aran, asin kan bunyag,
magkamit kan kugmahan na daing kasagoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, ni kakagurang na ni pagrukyaw sa kabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mangkasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinong pagnya, an sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwati binalikan buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang malagito na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananganan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagwa siya ni tinapay, asin pagpasalamat binakidi, asin ni tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamugabos, asin magakan kay ini. Tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos, na sabi, magako kamugabos, asin maginom kay ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, nabababuluson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdum makagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan akwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos,
kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay pa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakawalian na angahas kitang magsabi. Siring na Agawa kami sa gabos na maraot na mibibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katorinongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong paghaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asihan kapangyarihan, silingan ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa Indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikan nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po.
Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, si Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, balada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo, nakikimahera kami, nan pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na pagdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen.
Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Ang natipon niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo nag-abot sa 42,772 pesos and 80 centavos. Ang naambag niyato sa 6:30 a.m. Mass is 4,462 pesos and 90 centavos. Siring man ang second collection, nag-abot sa 9,195 pesos and 60 centavos. Para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Pagiromdom po sa gabos na ang transaksyon, lalo na ang pamisa, maagi po sa opisina kan parokya. Daina po maako nin pahabol na pamisa ang lekom asin sa Kristan. Asin maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Anonymous 1,000, Anonymous 550, Duwang Anonymous na tig 500, Anonymous 400, Anonymous 200, asin Mineses Training and Research 400. Diyos mabalos po. Ang gagurang naan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na mga kamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.